So hello guys, Mising réngam kumríksudung, ngo silo Dekasang sop gídung, aru nolu pak dekai ka gídung, ngo short video malíkdagai, mane édík short ngo malíkgenam ngo silo vlog ko mopénna gídung, Dekasang sop. Appíng aidagai ma kalíkpot. Aru supak nolu appíng kapadupé kapí kapíné ísíng ílíng duji líné genné. Aru édé ukum kídí dé, Dekasang ukum kídí dé. Kapé yupkandaji, katok raija. Aru idé bulu sokiyé. Nare tong dandak. Aru yupkané dokané. Aramé lagi mamang mane idé bulu. Édémpé dokandak. Kanggítoka, édík kapu kangandakji appíng kídí sé. Aru gutei sariuphale líné genné appíng abong, gejik geroné. Aru idukum so, bottan tani kídí yupdak mane idok leader kídí na. Supak ngo rajam tatpam nama dung mane daba sokko komparan. Daba sé bixekhbhabe mane jikunu donam tínam pangap danda orke mane motolokko tani gídak je mane orok légang daba sém kulitam da orke mane yummam sini dula rakbona pore ner tani du abang duya rakbona. Manam dame para? Appíngém? Appíngém. Orke, kena mun nosin supa dola aipé. Supak nolum ako idém kangam mugela. Ako oino jegalok gíye mane Dekasang séna. Tela mane aipé kapo dangam da. Aru kalíkpolapé. Supak mane gípítubong. Aru nolum dekai bikapé. Aru nolu kadegai dupé supak mane. Anu dak do kangkano dagai supak sin kangkandak mane supak purunangam kabong. Kangkítoka nolu édík kapodan. Supak ayok kapoto.